Са дай бохка, со хьалкхеваь наьна мохк, даим денал сона тийна са дай мохк. Тахан аз назманча хинна хьох дикачура илли оал, дика-дикагӀа йола уйла са хьох йоал. Мичча мехка со вар аьнна, хьа бешамаш, лоаман шовдаш даим сона духьал латт. Нагахь хьа воӀ ца хилча а, хьаьнал хургма бацар сона хьо ца хьоасташ маьнна кад. ГӀалгӀай мохк хестабаь, говзаме дешаца наьха дегаш гӀоздаьха, сийлахь йоазонхо Чахкенаькъан Ӏусман Капитон ваьв 1924-гӀча шера сентябрь бетта 5-гӀча дийнахьа Мочкъий-Юрта. Хоза хӀама хьадеш, таро йолча цӀен тӀара хиннаб цун дай. Йоазонхошта юкъе, бакъдар аьлча, сона чӀоагӀа дукха везаш хинна йоазонхо ва Капитони Албаков Жабраили. Е цар яздеш дола хӀама дега чу а кхаьча, юххера синпха лоацаш хинналга дарий хац сона из, е къона болаш, баха хьогаш уж байналга дарий хац сона из. Дуккхача шераш школе болх бе бий аз, царех къамаьл де дезача хана, цар кхоллам Ӏомабе безача хана, сайна хеттача тайпара, сайна могача тайпара цу берашта цар кхоллам безабалийта хьажай со. Сона хетаргахьа, доккхача алапаца поэт вар-кх из. Цун кхоллам вай хьаийцача, хьалхагӀа поэт аьнна цӀи ма ярий цун. ДӀа тӀехьагӀа во мара гуча мича даьлар прозаик из хилар а, цун дувцараш а, тӀаккха роман доакъош а язде венна ма хиннавий из саг. 1957-гӀча шера вай республика меттаоттаяь, нах цӀагӀа болабелча хьалхарчарца цӀавера из. Радиовещане болх беш вар из, е Цуров Мурад, е Ахриев Мухьмад, е вай нах, кагий нах цӀабаьхка, мотт ховш бола нах. ХӀана аьлча гӀалгӀай меттала передачаш е езаш дар цу хана. ТӀаккха е Капитон къаьстта белгала вар массанена юкъе. Белгала из хӀана вар аьлча, вай СибрегӀа дахале болх баь вар из радиовещане диктор волаш. ТӀаккха цул хьалхагӀа Нохч-ГӀалгӀай АССР-а президиум, Верховный Совет президиум гӀонча волаш, председатель, референт волаш болх бир цо. Чоалхане хиннад йоазонхочун вахара наькъаш. ЗӀамига волча хана денз къахьегаш хиннав из, набахтара Ӏазап ладийгӀад. 1943-гӀча шера даьй-мехка тӀом болабелча, Капитон колхозе балха вахав, бӀухой кхачан Ӏалашбе безалга дика кхетадеш. Школе деша вагӀача хана денз язде волавенна хиннав из. 12 шу даьлчахьа исбахьален дош дезаденна, къоалам Ӏо ца буллаш, къахьийгад цо ший кхалхалца. 1937-гӀча шера денз цун стихаш кепа етташ арайийнай «Сердало», «Ленина никъ» яхача газеташта. ТӀема хана моастагӀашта духьал дукха байташ язъяьй цо. Царна юкъе я «МоастагӀа вохавеш» яха 1941-гӀча шера язъяь байт. Уж стихаш атта илле тӀа йоаккха йиш йолаш хул цун. ХӀана аьлча цун ритмика стиха, рифма стиха, цун чулоацам, берригаш, дий хьона, цхьа дийна волча сага деш дола къамаьл санна хул цун яздеш дола хӀамаш. Цхьайола стихаш цун мишта я аьлча, гӀалгӀай багахь бувцам хьаспе язъяь я цун цхьайолаш. ГӀалгӀай литература дегӀадоаладеш, усаре къахьегаш бохкача боккхагӀболча йоазонхоша Чахкиев Капитона хьалхара байт йийшача, дог тийша хиннаб Капитонах воккха поэт хургхиларах. НачӀал долаш, говзаме дош ала ховш вола новкъост шоай мугӀарех хьакхийтта чӀоагӀа раьза хиннаб уж. Ший йоазошта цо бувца эздий турпалхой мо хоза оамал йолаш саг хиннав яхаш дувц из дагабоагӀачар. Са дас Салмана, аз хийла цу йоазонхоех аз шийга хаттар делча, хоза бувцар цо уж. Цхьанне сагах-м цо во хӀама аьнна сона вӀалла дагадагӀац, цар хоза мел йола оамал-м цо гучайоахар, бакъдар аьлча. ХӀаьта къаьстта Капитонах хаттар дича, цо яхар фу дар, яхь йолаш вар, вайнаьха гӀулакхаца вар, денал долаш вар из зӀамсаг, аьле оалар цо. ЧӀоагӀа эхь-эздел чӀоагӀа долаш вар, оалар. БоккхагӀчар сий деш а, уллув ший нийсархошта гӀо де гӀерташ а. Вай даьша оалаш ма хиннадий, хургдола хьазилг бӀена Ӏехад яхаш. Из мо 24-ча шера, 1924-ча шера ваь из, 1937-ча шера уже «Сердало» газета тӀа, «Ленина никъ» газета тӀа кепа етташ хиннав. ТӀаккха цу хана вай эрсий классикаш безаш хиннаб, царгара чӀоагӀа пайда эцаш хиннав из. ТӀаккха е вай боккхагӀа бола йоазонхой, царца чӀоагӀа гӀулакх доагӀаш, царга ладувгӀаш хиннав из. ЛадувгӀар чӀоагӀа хӀама дий сага. ЛадувгӀаш хиннав, цигара пайда эцаш хиннав. ТӀаккха багах бувцам чӀоагӀа безаш хиннав, цунах пайда эцаш хиннав. Сона хьахетаргахьа, из вай боккхагӀа бола йоазонхой санна, зӀамига Дала цунна ваха ха енна яларе, цох цӀихеза йоазонхо хургвар, цӀихеза. ХӀана аьлча, Ӏа цун произведени моллагӀа хьаийца, хӀанз, масала, дувцарашта юкъе «Саг йоӀ йода яр тоаме» яха цун дувцар, аз из мел дешача хана чӀоагӀа дега иштта дий тоам хулаш, ма чӀоагӀа хоза хеташ деш аз. ХӀана аьлча цу дувцара юкъе вай дай денал да цу дувцара юкъе, хьаькъал да цу дувцара, сий да, эхь, эздел да, къонахчал да, масса дола хӀама чудоагӀаш дувцар да из. Цига воккхача саго дийцад яха хӀама да цу юкъе. Капитона гӀалгӀай мотт дика харц оалаш дола дош ира дег тӀа дужаш, чӀоагӀа дика оалаш саг вар из, дош оалаш саг. ТӀаккха тхо долча студенташ болча каст-каста воагӀар из, ший стихаш еша. Цу хана гӀалгӀай меттала стихаш язъеш, из хӀама леладеш дукха нах мича бар вай. ТӀаккха Капитона вай Ӏодахале денз, укхаза Шолжа-ГӀалий болх беча хана, Шолжа-ГӀалий болх беча хана вай хьалхара йоазонхой тоаба, Муталиев Хьажбикар, Яндиев Джамалда, Зязиков Бахаудин, тӀаккха Везешев, кхы дукха бараш, берригаш хьалхара вай йоазонхой. Царца гӀулакх хинна, царца Ӏомерза волаш, царца Ӏомалуш хьавена хиннав из. Къаьстта цун доттагӀал, цо доттагӀал леладора вай вар-ваьнна цӀихеза волча художникаца, Догурбеков ГӀазмахьмадаца. Ши доттагӀа вар уж. Къаьстта дукха язде волавеннав байтанча Даймехка цӀакхаьчачул тӀехьагӀа. 1957-ча шера ший болх алсамбоаккхаш, айденча дегаца язъю цо байташ, ший могашал дика хиннеце а. Царна кепа етт газеташта, «Даьхе», «Къона дегаш» яхача сборникашта. Йоазонхо дийна волча хана «Нана Наьсаре» яха сборник мара арадаьнна хиннадац цун. Дика хӀама зувш ваьхав Капитон. Шийна дайнар каьхата тӀа тӀадуллаш хиннад цо. Капитон ший къамеи, ший мохкеи, ший ваьха моттиги чӀоагӀа дукха езараш, цунах са доаллаш вола саг вар. Цудухьа цунна хала дацар язде, хӀана аьлча ший къамеи, ший моттеи безаш волча саго дег тӀара язду уж мухӀараш. Сона къаьстта из дагабохар фу дар аьлча, Капитон нийсвеннача метте гӀалгӀай кагийча наха юкъе даим белаш, нах белаш, сакъердаш хулар. Хоза къамаьл деш саг вар из. Хоза йистхулаш саг вар. Цун даг ца доагӀаш хӀама дацар вай Ӏодахале денз. Капитон чӀоагӀа вахар дезаш саг вар, нах безаш саг вар. Кхоачашдаьд цар шийга тӀадилла декхар. Цо уж хӀамаш гулдаь децаре, цо уж хӀамаш вӀашагӀтеха ецаре, укх Капитона яздаь хӀамаш вай тахан гургьяцар. Ер книжка тахан доацаш мо да, из ер юха кепа тохаргда арадаьккхача, чӀоагӀа наха сакъердам болаш, пайда болаш хургдар из книжка. Хов сона, нана, мел гаьна хиларах, хьа безам эшабе низ боацилга, мел чӀоагӀа хьо сона езарах, се хьоца нийсве йиш йоацилга. Ший тайпара лар я Чахкенаькъан Капитона вай литературе йитар, яхе я цун тематика. Дег хьохал цо язду цу наьнах. Дукха яздаьд цо ший мо къоаламца нах сердалонга бугаш хьалхабаьнна лийннача гӀалгӀай йоазонхошта хетадаь мугӀараш. Дег ондало совйоаккхаш хиннай цун керда наьна меттан дош кепа теха бӀаргмассазгу. Поэт ва даим уйлаех воагаш, ше вахаш вола зама белгалъяр, дунен къайлений моакхаза оагаш, адамий керташка сердал йоссаяр. Цун поэзега хьо кхайдача, мел йоккха, мел шера тематика я цун цу поэзен юкъе. Ленинах сенна яздаьд аьнна хет вайна. Уж баьхача хана язде дезаш ма дарий из, цу хана чӀоагӀа ма ярий из, зама яр из, иштта царех ца аьлча, дӀа а додацар цар гӀулакх. ТӀаккха шоашта хеташ ма дарий цар из, иштта хила деза аьнна хеташ. Иштта Ленина аьнна яр цар. Патриотически ма ярий цун чӀоагӀа стихаш. Хоза ма язъюрий цо, тӀемах дукха ма язъяьрий цо. ТӀема хана ше ма хиларий из Грозный радиокомитете керте редактор волаш хилар из, таржамхо волаш хилар из, болх цига баьб цо. ТӀаккха дӀахо вай хьаийцача, лирика ма йий цун. Дукха хӀама лирически язъяь я цун стихаш. ЙиӀий илли да, дӀабоадо санна шот техе веллахь, иштта. Дукха, кхы дукха я цун уж. ТӀаккха сатирически ма йий цун чӀоагӀа. Аьла Мовсар, Маж Мовсар, гӀайре дош. ЧӀоагӀа мишта лацац цар. ТӀаккха уж ешача хана, хьо мел тоам хул цу дешах, Даьллахьа, аьле, Ӏа дӀаэлаеча, цо яхача тайпара, бакъ ма бий цу тайпара нах вайна юкъе лелаш, геттара салам телаш, Ӏалам телаш болаш, шоайх цхьа доккхий хӀамаш хеташ болаш ба уж цу тайпара нах, бакъда. ТӀаккха сатирически хинначул тӀехьагӀа юмористически дукха ма йий цун стихаш. Хийла юмористически стих берашта Ӏайийшача, эй, яхь аьле, гӀа дӀабахе, тӀаккха кхы представить де хьо велча чӀоагӀа хоза ма дий из хӀама. Масала, «Тази» яха стихотворени я-кх цун. Барцаш биъ байт мара. Дилхаш долча догӀо коа тӀара гаьнаш лувчаю, моша хьажкӀаш яьха йоагӀа тази халхаю. ЦӀерагӀа ягарг кхийна ялча Ӏа фу леладу, яхаш нанас отар кӀалара тӀоара эгадо. Кхийна ялча, клубе яха йиш ца хилча, довргда яхаш сий, укх коа юкъе мукъагӀа халхар аз де мегаций, яхаш, хьувзаш го а боахаш, тази халхар ду. Сабар де Ӏа, шайтӀа, яхаш, нанас ший доврду. Хьажал, зӀамига я стихотворени. Биъ байт мара бац цу юкъе. Ӏа дӀаэлаеча, мел дукха хӀама чулоац цу биъ байто, мел дукха хӀама чулоац. Вай вахар, вай юртара вахар чулоац цо, эхь-эздел чулоац цо, сабар да цига, сий да цига. Хьажал, вай боккхагӀа хӀанз нана, боккхагӀчарех ма йий цун нана, цу ший йиӀий сий довр кхеркх из, хӀанз сага из халхайоалаш бӀаргаяйна коа, тӀаккха цул тӀехьагӀа цун сий довр кхер из. Цудухьа ше довргда цо цунна. А довргда цо ший йоккхагӀа хиларах, довргда ший хьашт вӀаштӀехьа долаш хиларах. А е тӀехьа тӀайоагӀа е йоӀ, укх кердача замана ший йоӀ хиларах тарра кӀезига мукъагӀа хӀана яц со аьнна хеташ, ер ший халхар деш я. Иштта, Ӏа дӀаэлаеча, чӀоагӀа Ӏаламате ала кӀоарга чулоацам болаш стихаш я. ТӀаккха юмористически хинна ца Ӏеш, ший вахарах лаьца я цун стихаш. Вай мел дукхагӀа болчарна, укх вай бараш классикаш хинна беций хьалхара йоазон, уж хиннаб классик. Царна хетаяь я цун чӀоагӀа хоза стихотворенеш. Масала, Салмана хетаяь я цун, Ахьмада хетаяь я, Базоркин Идриса, Яндиев Жамалда, Мамакаев Ӏарбех цо дувцача хана, Дог чӀехкаш, бӀарг лешаш дувц цо. Из хьа а леша дог доаккх цу бӀаргех, силла чӀоагӀа хоза цо царех язъяь. Чахкиев Османа «Капитон» кхоллам вай дешархоша чӀоагӀа беза а безаш, Ӏомабеш тӀаэц. Османа «Капитон» кхоллам говзача меттаца, иралца, цун стихотворенешка йоалаяь метафораш, дастараш, олицетворени, из метта белгалонаш йолаш, хоза метта белгалонаш йолаш ба Чахкиев Капитона мотт. Вай школьни программе Чахкиев Капитона кхолламах лаьца «ДаьймехкагӀеи», «Даьхенгеи», «Сийле хийла» яха уж стихотворенеш Ӏомаю оаха ийслагӀча классе дешархошца. «Даьймехках» лаьца йола стихотворени Чахкиев Османа Капитона чӀоагӀа цӀенача дег чура ший даьхен визза воӀ хилар белгало хьахайташ язъяьй. Из стихотворени берашта чӀоагӀа дукха еза, цар из Ӏома а ю. Уж царна цу чура дег чу дувцаш дола мугӀараш ала ловра сона. Аз укх доккхача дунен тӀа чам ца боаккхаш фу дисад? Бакъда менна бац аз Даймохк, хьачул мерзагӀа бола кад. Ер стихотворени чӀоагӀа хоза я, бераш шоашта шоай даьхе лораяра а, шоай даьхе езара а боккха теркам тӀабохийташ я. Тахан дешара программа юкъе да цун цхьацца дола йоазонаш. Берий сакхетам лакхбе дика гӀо а деш, оала дош воккхачо, зӀамигачо дӀаэца долаш тайпара да цун. ГӀалгӀай исбахьален литература даьхе хилар масал да Капитона мо йоазош вай литература юкъе хилар. Уж Ӏомаде, царех пайда эца хьажа деза вай. Халахете, тӀехьарча хана дешара программа юкъера яьхай цун цхьацца йола произведенеш. Из боккха эшам ба. Цун мел йолаш йола произведени сона хьахетарга хьаийцача, цхьа произведени вай литература юкъе яха йиш йоацаш аьнна яц цкъа-лата. ШозлагӀа-лата ешаш атта а я, кхетаеш хоза а я, кхеталургйолаш я. Шоаш цӀи сага аз йоаккхаргьяц, бакъдар аьлча, хийла цхьацца волчун аз стихотворени хьаийцача, рифма хургья хьона, йоккха а хургья хьона, ва Ӏа из еррига хьо Ӏайийша ваьлча, вазанде, ала фу ала воаллар хьо ер аьле. Сона чӀоагӀа цхьа хӀама дагадоагӀа сона. Буро тхо дахача хана Ӏумгашта балхара цӀа йоагӀаш яр со, сона юхе ягӀаш аз хьехача йиӀига нана яр. ТӀаккха тхона хьалхашка ши кхалсаг ягӀар. Из бӀаьха никъ бер цар, хабар дувцаш, хабар дувцаш, хабар дувцаш. Хьажа, аьлар укх кхалсаго, вазан Даьла, аьлар. Лаца коа доацаш, кӀал пхоа йоацаш къамаьл да-кх цар дер, аьлар. Вазан Даьла, уйла йир аз, ма нийса йоах-кх, ма хоза йоах-кх, ма меттахь аьнна дош да-кх из. Лаца коа доацаш, кӀал пхоа йоацаш. Иштта хет сона цхьаццачар стихотворенеш, цӀена бакъдолаш. Цхьаккха хӀамах лаьца я, вахарах лаьца я, хьа сагах лаьца да ер, аьнна, уйла е безам ба. Базоркин Идрис мишта хоза яздора. Дог ма доагӀий вай из юха-юха деша. А ер мишта дешац вай? Укхун дар-м хац сона, сайна дукха везалга хов сона. Из везийца хьажалга хов сона. Сона хьахетарга веза везав. Аз мел хьийхача берашта из везалга сона хов. Сона бакъахьа хетар, Чахкиев Капитона дола, Капитона прозаически йоазонаш вай программа Дац са къона кер. БӀаргаш хьаллекхаш, уйлах ца талхаш, соцаш латт поэта лер. Уйлаш, уйлаш, саго ца яь уйлаш, са йинза йиса уйлаш, наькъаш, наькъаш, саг ца иха наькъаш, са динза дисса наькъаш. Иштта язъю цо стихотворени. ТӀаккха ше уллаш кӀеззига цу уйлашца иштта зӀамига ше дикагӀа ва аьнна хетача хана, каьхатий къоаламе да сона аьле. Ай, де, хӀанз-м дита мегаргдар из аьнна гаргарча наха аьлча, цхьа хӀама дагадехад сона, дӀаяздергдар аз аьле. Из шийна могача тайпара из Ӏоязде, цу ший гӀовга лаьттача тӀоаргаца чу Ӏочудулийташ хиннад цун. Цо яха а ма яхаш, яздаь а ма дий из, цу тӀоаргаца чу дадачарех жовхьараш хетар сона аьнна. Да, да, жовхьар, деций жовхьараш, дер да. Иштта хьавена поэт ма вий из, тӀаккха дӀахо ше яздаь, геттара ше хала хинна, стихаш ше язъяьчул тӀехьагӀа, тӀаккха вайга васкет ду-кх цо. «ТӀехьенга» яха стихотворени язъю цо тӀаккха. Са моаршал да хьога, кхувш йоагӀа тӀехье, доккхал са дега хьол доккхагӀа дац. Кхоачашде ца кхувш дисса са декхар, Ӏа мара кхоачашдергдац. Коанаца дистал деце а аз дер, турпалча замо ший теш со лер. Ца детталуш са дог сацадар аьнна, хоза да хьона са лер. Халонех кхийра аз дутаргдацар, де веннар ца деш хьа ирза. Бакъда аз ца деш, са ка ца йоалаш, дуккха, дуккха кородда са. Аз оалар хийла берашка, дӀахьажал, да уйла ел. Цу кӀоарга мел маӀан, мел кӀоарга долаш да. Хьажал, тахан вац фу ха я. Йоазонхо дӀаваьнна 60-ча, 1960-ча шера из шу дӀадолалуш, дӀаваьнна волаш вола из. Тахан тӀехьа хоза вайна цун лер, хезаций вайна, хоза хет вайна цо язъяь хӀамаш, дег чу ювш вайна уж. Пайда эц вай царех. Чахкнаькъан Капитон дукхагӀча даькъе байтанча лоархӀаш хиннав из дийна волча хана. ХӀаьта тӀехьагӀа мара гучадаьнна хиннадац из лакха говзал йола прозаик хилар. А лакхача мехе да цун дувцараш. Цар мах бовнза ба хьахеташ бовг бац. Хала произведенеш йолаш книжкаш ма дий вай. Стихотворенеш хала йолаш, еш хала йолаш, Ӏомае хӀаьта берашта хала йолаш. Цар дай-ноаной дукха сога-м жаловаться деш хиннаб, дукхаза, бакъдар аьлча. А сона еш лац-кх из, второй, третий классе дагӀача беро мишта Ӏомаергья из яхаш. Дукха моттигаш я вай цу тайпара. Чахкиев Капитон, я йоазув, цун йоазош дукха ца хилча, тахан из дукхачарна из вовзаш ца хилча. ТӀаккха укх сахьте юхе мел дисар дайна дӀадада ма дий уж. Юха книжкаш арадоахаш дукха оамал яц вай. ТӀаккха изза мо яздеш хинна саг, изза мо из цо язде, из веннача тайпара, цхьа моллагӀча тайпара из Ӏодийша, из дут ца дуташ, из язде веннача, из ала веннача тайпара, из берашта из дӀакхетадайташ, Ӏа царна из дӀахьийхача, вай бераш чӀоагӀа хьаькъал долаш бераш да, дӀаэца ховргдолаш да, из чудита ховргдолаш да. Сона чӀоагӀа бакъахьа хетар Капитона масса йолча классе Ӏомавеш хилча. Ма хулла дукхагӀа теркам тӀабахийта беза вай Чахкнаькъан Капитона мо говзаме дош ала ховча йоазонхошта. Цар кхоллам бовзийта хьажа деза кхувш боагӀачарна, из къаман ганз хилар диц ца деш. Эггара чӀоагӀа со кхерар фуд, уж юкъера дӀабовр кхераш я со. ХӀана аьлча, вай даьша яхад, ший селхан